ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Arthur Chokoto poyamba nayi mitu yake. Ntchito yokonzanso msewu wapakati pa Liwonde ndi Matawale kuzomba ikuyembekezeka kuyamba miyezi iwiri kudzayi. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lakhazikitsa ntchito yatsopano m'boma la Mangochi yomwe lidzigwira ndi achinyamata kuti asamatenge gawo muziwawa chifukwa cha ndale. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewera a mpira wa miyendo ku chigawo cha Kumpoto. Takonda pokhala nafe tiyambire nkhani yoti ntchito yokonzanso msewu wapakati pa Liwonde ndi Matawale kuzomba mpaka kukafika ku Liwonde m'boma la Machinga ikuyembekezeka kuyamba miyezi iwiri kudzayi. Mkulu wa za ntchito zomangamanga ku Roads Authority a Joel Longwe ndi wanena izi ku Lilongwe pamwambo otsekula zikalata zochokera kwa kampani zoposera 10 zomwe zikufuna kugwira ntchitoyo. Tili ndi zambiri mu ripotili. Mwambo otsekula zikalata zopempha kuti agwire ntchito yomanga nsewuwu ukusonyeza chiyambi cha ntchito yokonza nsewu ochokera ku Liwonde mpaka ku Matawale kuzomba omwe ndi wa makilomita okwana 47. Ntchito yokonza nsewuwu ndi gawo la ntchito yolimbikitsa kulumikizitsa mayiko akumwera kwa Africa kuti adzitha kumachita ntchito za malonda mosavuta yotchedwa Southern Africa Trade and Connectivity Project. Mkulu woona ntchito zomangamanga ku bungwe la Roads Authority a Joel Longwe ati nsewuwu aukonza mwapamwamba potengera ndondomeko zovomerezeka ndi mayiko onse apa dziko lapansi. Msewu wa Liwonde Matawale, as you are aware, is in very bad shape. Msewu jawakalisa twajake bwa panopa kuti tipange rehabilitate. Apart from kupanga rehabilitate msewu manager, tikaso weighbridge. Inanu umene mwaziwa from Liwonde to going to towards Zomba. Msanamba ukwera mapira Machinga. Chaku left kumene kukhale weighbridge. Cholinga chona kuti tizipanga control overloading. Overloading ndi imene imaononga kwambiri msewu. Mayiko a Malawi ndi Mozambique analandira ndalama zokwana pafupifupi 660 billion kwacha zogwirira ntchito yomanga nsewuwu zomwe zikuchokera ku bungwe la World Bank, ndipo ntchitoyi ikuyembekezeka kudzafika kumapeto pambuyo pa zaka ziwiri. Doreen Sonani, MBC, Lilongwe. Gulu la mipingo yosiyanasiyana mdziko muno la Ministers Network International lati Amalawi afunika kuti alingalire mozama zomwe yankhulira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ku nyumba ya malamulo zomwe ati ndizothandiza pa chitukuko cha dziko lino posatengera ndale. Mlembi wa bungweli Mbusa Mahau Manda anati mpofunika kuti Amalawi agwirizane kuti mfundozi zikwaniritsidwe. Ena mwa anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo boma la Nsanje ayamikira boma ponena kuti dongosololi likuthandiza kutukula miyoyo yawo. Mmodzi mwa anthuwo Naomi Sakhwimbi wati wakwanitsa kumanga nyumba kudzera mu ndalama za mtukula pakhomo. Sakhwimbi wanena izi pomwe ndiuneona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko cha kumudzi ndi chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza anakayendera anthuwo. Charles Pensulo walemba ripotili. Ndiunayoona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko cha kumudzi ndi chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza anakayendera ntchito za chitukuko zosiyanasiyana zomwe boma likugwira m'boma la Nsanje. Mwazina Asendeza anayendera anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo. Mmodzi mwa opindulawo Naomi Sakhwimbi yemwe akulera yekha ana kuchokera mmudzi wa Mtolongo mfumu yaikulu Tengani m'boma la Nsanje wati ndondomekoyi yathandiza kwambiri pa moyo wake. Koyambirira ninali ni nyumbanga ya maudzu itabwera mphepo ya namondo wa Fred inagwa. Itagwa nyumba ija ndinakhala ndinalibe pokhala pena paliponse ndinapita kukhala kwa akulu anga. Ndiyeno zitatuluka programu ya mtukula inapeza kuti dzinanga ija yatuluka. Itatuluka ninaona kuti ndichanzeru kuti ndiyambe kugula malata. Naguladi malata kuyadikira kuti nimangise nyumba yanga. Ndalandira katatu kokha basi. Pezeka kuti ndamba kumanga nyumba. Pokhutisidwa ndi izi ndunayi inati ndiyokondwa kamba kuti izi zikukwaniritsa cholinga cha boma chofuna kutukula moyo wa anthu kudzera mu ndondomekoyi. Pamenepa Asendeza atsimikizira anthu mdziko muno kuti boma
kudzera ku mabungwe omwe amathandiza dziko lino lipitilira ndi ndondomekoyi kuti ifikire anthu ochiruka. Zaonetsa kuti ena amene angolowa kumene angolandirako katatu kokha koma kwapezeka kuti pomwepa amanga kale nyumba. Cholinga cha mtukula pa khomo nchonena kuti munthu aliyense pa khomo pake azionetsetsa kuti nyumba muli chakudya, ana akupita ku sukulu, ali ndi nyumba yabwino, komanso akulowa nawo m'magulu aja amabanking konde kuti ndalama ija izikhala ikupindula pambuyo pake. Pakadali pano mabanja pafupifupi 7,000 ndiwo akupindula ndi ndondomekoyi m'boma la Nsanje, pomwe adindo akukonza kuti opindula onse azilandilira ndalama zawo kudzera pa foni komanso ku banki popewa zinthu zina zosokoneza. Pofika pano ndondomeko ya mtukula pa khomo ikufikira mabanja 381,000 mdziko muno. Kuchokera kuno ku Nsanje, ndine Charles Pensulo. Nthambi ya boma yona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno yati njira ya makono yogwiritsa ntchito luso la internet mzipata zolowera ndi kutuluka ithandizira kulimbikitsa chitetezo komanso kufewetsa njira zomwe nthambi imagwira ntchito mzipata. Yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa nthambi a Fletcher Nyirenda wanena izi kulilongwe pamaphunziro omwe bungwe la International Organization for Migration likuchititsa kuphunzitsa ogwira ntchito mzipata momwe angagwiritsire ntchito njira ya makonoyi. Zambiri mu ripoti ili la Madalitso Mhango. Poyankhula pomwe amatsekulira maphunzirowa, yemwe akugwirizira udindo wa mkulu wa nthambi yoona zolowa ndi kutuluka a Fletcher Nyirenda wati njira ya makonoyi ithandizira nthambiyi kuti idzigwiritsa ntchito njira za makono zosungira mauthenga mzipata zonse mdziko muno. Anyirenda anaonjezera kuti njira ya makonoyi ikhala yolumikizana ndi mabungwe ena omwe amaona za chitetezo pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe akulowa mzipata za mdziko muno ali ndi zonse zowayenereza komanso ndi ovomerezeka kulowa mdziko muno. Komwe tikuchokera system yathu inali ija ya manyo andi ya manyoyo ndikhulupirira kuti mmene anthu ankayendera mazaka za mbuyo ndi mmene anthu akuyendera masiku anowa panopa tili ndi volume anthu ambiri amene akuyenda kuuza maboda athu. So kumbali ya security ende kuti tikaika system imeneyi izitithandizira kwambiri kuti tiziwe kuti munthu oyenerera kulowa m'Malawi ndi utiyo ndipo munthu osayenerera ndi utiyo. Zimene zinthawi zambiri timaziziwa kumugwirizana ndi mmene timagwirizana ndi maiko anzathu komanso pali bungwe lija timati Interpol lomwe limakhala kuti limayika anthu amene ali opseza chitetezo cha ziko paija machula kuti International Watch List. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la International Organization for Migration IOM Anomagugu Mluwe ati njirayi ithandizira nthambiyi kuti idzisunga mauthenga pogwiritsa ntchito intaneti kusiyana ndi kale pomwe nthambiyi imagwiritsa ntchito njira ya pamanja. Padakali pano maiko 42 omwe ali pansi pa bungwe la International Organization for Migration ayamba kale kugwiritsa ntchito njira ya makonoyi. Njirayi izigwira ntchito mzipata zokwana 17 kuphatikizapo mabwalo a ndege awiri mdziko muno. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lakhazikitsa ntchito yatsopano m'boma la Mangochi yomwe lidzigwira ndi achinyamata kuti asamatenge gawo muziwawa chifukwa cha ndale. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli a Albert Lukaka ati ali ndi chikhulupiriro kuti munthawi yomwe adzigwira ntchitoyi achinyamata ambomali asankha kukhala okhazikika pa mtendere osati ziwawa zomwe zipangitsa kuti chisankho chomwe chichitike mdziko muno mwezi wa Septemba chaka chino chidzakhale chabata. Devoma ali ndi nkhani yonse. Malingana ndi bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT, kwa nthawi yayitali achinyamata mdziko muno akhala akugwiritsidwa ntchito ngati zida zokolezera ziwawa pa zifukwa za ndale. Bungweli lati ichi nchifukwa chake lakhazikitsa ntchitoyi m'boma la Mangochi monga limodzi mwa maboma omwe mumachitika ziwawa chifukwa cha ndale. Poyankhula pamene amakhazikitsa ntchitoyi, mmodzi mwa akuluakulu akubungweli a Albert Lukaka anati akudziwa kuti achinyamata amagwa mu msampha umenewu chifukwa cha ndalama ndipo mu ntchito zimenezi agwira ntchito achinyamatawa kuti akonde dziko lawo. Adye ndalamayo koma achinyamata asachite za chisokonezo chifukwa chonena kuti ndife amodzi Amalawi komanso tikuwaphunzitsa kudzera mu mabungwe a achinyamata amene amapezeka m'maderamu komanso achinyamata okhaokha akhala kuphunzitsana kuti athandizane kuna kuti kupanga ndale sikwabwino chifukwa lero akhoza kuchita ndale pamawa azaona kuti akuchita manyazi kuti izi timachita koma tinaononga dziko lathu. Choncho tikuwalimbikitsa kuti ndalama sizingagule
zisokonezo kapena mtendere ayi. Mkulu wa achinyamata mbomali Kumbukani Manda wati ali ndi chiyembekezo kuti achinyamata akhala osangalala ndi ntchito zimene CSAT yakhazikitsa, chifukwa mwa zina mukhale mikumano yosiyanasiyana imene idziunika zifukwa zomwe zingayambitse ziwawa komanso kapewedwe kake. Ndife osangalala kuti project imeneyi ikupanga target achinyamata komanso azimayi. Monga tikudziwira kuti azimayi komanso achinyamata amakhala amodzi amene amakhuzidwa kwambiri pakakhala zipwirikiti zobwera chifukwa cha zisankho. So tikuona kuti project imeneyi itithandizira kuti achinyamata akhale akudziwa kuyipa kwa zipwirikiti zimene zimabwera pa zisankho komanso kutengapo gawo kuti pasachitike chipwirikiti chilichonse pamene tikuthamangira kuzisankho mu chaka chimenechi. Ntchitozi azigwira m'madera a mafumu Mponda, Namavi ndi Chowe, ndipo thandizo la ndalama lachokera ku bungwe la mdziko la German la IFA Civic zokwana 82 million euros kuyambira mwezi wa February mpaka Oktoba 2025. Dave Uma, MBC Mangochi. Nkanizi MBC ndipo masanano muli ndine Arthur Chokoto. Tiyendioneso mitu yake. Ntchito yokonzanso msewu wapakati pa Liwonde ndi Matawale kuzomba ikuyembekezeka kuyamba miyezi iwiri kudzayi. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lakhazikitsa ntchito yatsopano m'boma la Mangochi yomwe lidzigwira ndi achinyamata kuti asamatenge gawo muziwawa chifukwa cha ndale. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewera ampira wa miyendo ku chigawo cha Kumpoto. Takulandiraniso mgawo lathu lachiwiri tipitirire ndi nkhani yoti nthambi ya boma yoona za nkhalango mchigawo chakumwera yadandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe odula mitengo mwachisawawa m'boma la Blantyre, omwe akuti ukusokoneza ntchito yobwezeretsa mitengo mu nkhalango zotetezedwa za m'bomali. Mkulu woona za nkhalango mchigawo chakumwera a William Mitembe amayankhula pamene kampani ya Castel Malawi Limited imadzala mitengo kumalo otetezedwa a Mudi mu mzinda wa Blantyre. Nkhalango panopa ndingotibe chilengedwe ni chenu zaonongeka kwambiri. Ndiye boma palokha silingakwanitsa. Chifukwa choti anthu amene akudalira chilengedwe ndi ambiri. Ndiye ngati organization ngati company ngati Castel Malawi pothandizira kuti tidzale mitengo ndi kusamalira mitengo Mudi Catchment tikwathokoza kwambiri. Ndipo tikupempha kuti ngati pali anthu ena olomwe aliyense paika kapena mabungwe kapena makampani atithandizirebe kuti kuboma kuti zibwezerese nkhalango zathu, chifukwa choti anthu ambiri akudalira nkhalango kuti pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Komano ndi mmene zikuyendera zikupezeka kuti malo ambiri akuonongeka kwambiri chifukwa choti sitikutha kubwezera nkhalangozo. Kampani ya Castel Malawi Limited ili ndi ndondomeko yobzala ndi kusamalira mitengo mdera la Mudi yomwe ayigwire kwa zaka zisanu. Mmodzi mwa akuluakulu kampani Linda Kolomba ati ndicholinga cha kampaniyo kuthandiza bungwe la Blantyre Water Board ndi nthambi ya boma yoona za nkhalango kubwezeretsa mitengo kumalo otetezedwa a Mudi kuti ntchito yopereka madzi aukhondo kwa anthu a mbomali idziyenda bwino. Chaka chinochi ndi chachitatu kuzala mitengo mu Mudi Catchment Area. Sitikutanthauza kuti Castel Malawi ndi chaka chachitatu chokha kuzala mitengo, koma tili ndi project imeneyi yomwe tikudzala mitengo moti tiziona kuti kodi tsogolo lake ndi lotani. So ifeyo timatsatira malo athu omwe amene tinadzala mu chaka cha 2022 cha 2023. Mitengo yomwe tinadzala 10,000 ija tikuyitsatira kuti panopa ili pati. Tifunika kukabalira kuti pasakhale moto usagwidwe, fire break timakapanga. Ndiye munjira imeneyi timakhala tikugwira pamodzi ndi a forestry, a Blantyre Water Board komanso a community amene tayandikirana nawo kukabalira
kukapanga ma fire break komanso podzala mitengo iji timakhala kuti tikuthandizana nawo komanso mbali imeneyo ndio tikuwathandiza community aja chifukwa kuti akamatigwirira ntchito choncho siti kuti akugwira mwaulere amakhala kuti akulandira kena kake kuti kathandizire pena ndi pena. Ndizibone kuti nkhalango imene idu mitengo yambiri sikupulumuka chiyambire nikudzala vuto ndi chani? So kwa ifeyo sitinganene kuti pamalo athuwo mitengo sikupulumuka. Mwina mudi catchment area pali malo ena mitengo sikupulumuka. Komano ifeyo pa mitengo imwe tinadzala 10,000 trees. Pali progress ndithu. Sitikupita mbuyo koma mitengo ikupita patsogolo. Chifukwa choti pa 10,000 trees yomwe tinadzala tikufika tsiku ya lero tikunena kuti ndithu tafika 20%, 20-25% pomwe panopa mitengo yathu ikuchita bwino. Ndichikhulupiriro kuti kamazafika 2027 chomwe chizakhale chaka chathu cha 5 tikuti kumalizisa mwina project imene tizakhala kuti takwanisira 100% yoti malo amene tinatenga ifeyo amene tinapanga adopt ku Mudi catchment area malo mwa Blantyre Water Board ndi Department ya Forest pamene popo pazakhala kuti Castell Plantation ndithu yagwira bwinobwino. Bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WEZIM lalangiza anthu kuti akuyenera kudzala mitengo ndi kumayisamala kuti ntchitoyi ikhale yokhazikika. Polankhulapo pa ntchito yodzala mitengo yomwe anakonza ndi akampani ya Deloitte mogwirizana ndi bungwe la WEZIM ku damu la Mudi mu mzinda wa Blantyre, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la WEZIM Oswald Bonongwe anati mitengo yambiri yomwe imadzalidwa udalali sisamalidwa, zomwe zimapangitsa kuti kukhale kovuta kuti mitengoyi ibulumuke ndi kukula. Nkhani yosamala mitengo ndi nkhani imene kumativuta kwambiri mdziko muno chifukwa chonena kuti chikumakhala ngati chizolowezi kuti poti mvula yabwera tizale mitengo. Ifeyo ngati bungwe tikadzala mitengo chimakhala ngati chinthu chimodzi chimene tapanga komano timayika ndondomeko. Ndiye ndondomeko imene ili kunoko ndiyonena kuti kuyambira eni yake ya Deloitte sakuyenera kunena kuti angodzala. Endi tayambana kukambirana kunena kuti malo amene wawa akhale malo amene akhale a Deloitte kuti abwerenso malo ano ndi kuzatengana ugawo kupalira kuti mitengo ija ikule. Chifukwa ndamu ngati munomo chimene chimachitika ndichonena kuti pomafika miyezi itatu malo ano amene tadzala lero thengo limakula kuposa mitengo imene tadzala. Nthawi yowuma ija ikabwera moto umabwera ndi kuwotcha mitengo imenecha. Ndi chifukwa madera ena damu lino mitengo ijakhala sakuchita bwino koma noti ndi upangiro ochuluka komanso ndi chidziwitso chochuluka nkhani yokhuzana ndi kusamala. So nkhani yayikulu anthu asadzale mitengo ngati alibe chidwi choyisamala. Ndi uthenga umene takhala tikupereka a Deloitte tawuza uthenga omwewo kuti tizabwerenso pano ndi atola nkhani omwewa tizaone kuti malo aja tinasala mitengo aja mitengo ikukula bwanji ikusamalirika. Chifukwa ngati sitipanga choncho ndi kuti ntchito imene tikugwira kumakhala yopanda phindu zomwe khanga tifuna tingozionetsera kuti tatengana ugawo kuzala mitengo pamene mitengo yosikukula. Ndiye ife ngati bungwe chitidwe pino takhala tikuukana ndipo taukana. Kuchokera ku Deloitte, Virengo Beza omwe adatsogolera ntchito yodzala mitengo anati kampani yawo mogwirizana ndi WEZIM idzala mitengo 150,000 mu zaka zitatu kuyambira chaka chatha. Deloitte ndi WEZIM mothandizidwa ndi sukulu ya primary ya St. Kizito mu mzinda wa Blantyre adzala mitengo 2,000 mdera lomwe lili mphepete mwa madamu a Mudi. Ife ngati bungwe la Deloitte timakhulupirira kuti pachizungu timanena kuti making an impact that matters. Kotero kuti chimene tifuna tipange apa tikapange chinthu chonena kuti chikakhala chokhazikika mpaka na kutsogolo kuthandiza dziko lonse la Malawi koma makamaka kunoko kudera la Blantyre pamene tikwathandiza kuti athe kusunga nthaka. Ndondomeko imeneyi ndi ya zaka zitatu. Tinayamba chaka chatha pamene tinapyala mitengo yokwana 30,000. Chaka chino takonza ma seedlings amene yokwana 50,000 amene akuperekedwa malo osiyanasiyana masukulu ndi madera ena kuti apyalidwe. Ndipo chaka chamawa takonza kuti tipyale 70,000 mitengo imeneyi. Yapo zomwe tiyenera kupangapo ife ngati Deloitte ndi amene tagwirizana nawo tagwirizana kuti
madera amene kumakhala vuto makamaka loti anthu kubweranso kudzachotsa mitengo imene yapyalidwa, tiyike kwa anthu oti akhoza kulondera mitengo imeneyi kuti mitengo iyi ikhazikike, imere komanso ikule bwinobwino. Komanso I think njira ina ndionena kuti tipereke uthenga kwa anthu zakufunikira kwa mitengo kuti asamapange zimene amapangaso. Katswiri wa zaulimi komanso chitukuko Dr. Tamani Nkhono Mvula wapempha ophunzira msukulu za mdziko muno kuti azindikire kuti khalidwe labwino ndi nsanamira yofunika ngati akufuna kuchita bwino pa maphunziro awo. Dr. Mvula apereka pempholi pamwambo opereka mphotho kwa ophunzira omwe achita bwino pa sukulu ya God's Grace Academy ku Blantyre usiku wathawu. Pamwamboyu sukuluyi yaperekanso mphotho kwa ophunzira amene achita bwino m'masewero osiyanasiyana komanso utsogoleri. Ankhono Mvula akufotokoza. Komabe timalimbikitsanso kuti pambali pongona nkhani ya nkalasi yokha ndichofunikanso kuti khalidwe la munthu lidzikhalanso lokukula, chifukwa munthu tomakhoza bwino mkalasi koma ngati ulibe khalidwe zimakhala zinthu zovuta kuti udzakhale munthu odalirika, mtsogoleri odalirika mtsogolo muno. Ndiye tinalimbikitsanso kwambiri pamene kuti ana walimbikire mkalasi komanso aonetsetse kuti nkhalidwe limene amaonetsa likhalenso labwino, kuti zimene zizathandiza kukhala mzika zabwino za dziko. Munkhani za masewero, bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Madalitso Christopher Kuyera apereka chigamulochi potsatira kusambana kumene kunabuka pakati pa anthu oyenera kuponya voti pa chisankhochi. Ludovico Nyirenda wadzandiza mbiri. Chisankho chinayamba bwino ndipo pa chisankho chosankha wapampando chinalephera kupeza opambana pamene opikisana awiri Masiya Nyasulu ndi Chauka Mwasinga anapeza mavoti 13 aliyense kawiri konse. Zinthu zinavuta pamene oyendetsa chisankho anavomereza mayina ena awiri ochokera kuchitipa kuti aponye nawo chisankhocho, zomwe sizinasangalatse anthu ena omwe amatenga nawo gawo posankha adindowa chifukwa sizimadziwika kuti anthu ake akhale ndani. Malinga ndi akayera, bungwe la FAM lifotokoza zatsogolo la chisankhochi mtsogolomu. Pakadali pano bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha kumpoto lilibe adindo oyendetsa masewero a mpirawa chifukwa bungwe limene limayendetsa masewerowa alithetsa tsopano. Ludovico Nyirenda, MBC Rumpi. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Ntchito yokonzanso msewu wa pakati pa Liwonde ndi Matawale kuzomba ikuyembekezeka kuyamba miyezi iwiri kudzayi. Bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lakhazikitsa ntchito yatsopano m'boma la Mangochi yomwe lidzigwira ndi achinyamata kuti asamatenge gawo muziwawa chifukwa cha ndale. Ndipo bungwe la FAM layimitsa chisankho cha bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo cha Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Arthur Chokoto. Masana abwino.